Mau diganti emas semua. Bukan. Di safari kan banyak macan yang ompong. Gigit aja giginya di situ. Dari galakan dikit. Enggak, maksud gini. Bener duit banyak lu sekarang lu, Roh? Oh, Iya. jelek kebetulan. Hah? Aku kebetulan. Gua lihat. Ambil. Bukan apa-apa, gua nasihatin lu kalau banyak duit, jangan tempat sepi begini. Duit dari mana lu, gusuran? Hah? Gusuran. Begitu deh. Dikit lagi kan, Neng, bikin lagi. Dikit lagi, dikit lagi. Bener-bener rame satu kelurahan setiap hari. Besok-besok kelurahan dari rumah sakit. Ini kenapa ada kedatangan lagi? Kenapa? Ya Allah, Pak. Ketipu. Dia menipu duitnya 2 juta. Maksudnya? Dia tuh mau pergi ke ini, ke Arab. Oh, Iya. mau pergi ke Arab. Yang katanya jadi TKW itu. Iya. Di sana nih. Ini kan tuh berangkat juga ini kan? Iya. Iya. Satu kapal sama dia. Iya. Syukur lah. Kamu nggak mana-mana, Pak. Bikin bola orang, Pak. Nah, ini yang bola ini Namanya, siapa soalnya pelanggan? namanya pasti betah soalnya banyak orang sini. Ini mah bukan satu kapal, satu lapar. Pak, Pak, boleh saya jualin barang itu, Pak. Berapa duit kira-kira yang 2 juta. Dan terus yang perantaranya siapa? Kuro, Pak. Kuro ya. Ini sama ini. Makanya kalau yang begitu-begitu kita harus teliti dan laporan sekalian agar ini diketahui kelurahan. Tolong cari, Pak, mana deh, Pak? Enggak, saya nyarinya kemana? Si Kuro ini. Iya, biar dia kembali lagi, biar nggak jadi berangkat apa dah. Jadi dia nggak jadi berangkat, ditipu. Si Kuro yang tukang sayuran. Suro mah bukan bahasa Jawa, kalau bahasa kita ya Sura. Kemana? Dia bulan puasa. Bulan puasa. Udah jadi, Pak. Ini. Kalau Jawa bilang Suro, Iya itu mah. kalau kita kata Sura, jadi bulan Sura. Bukan Kura, ini ketipunya sama si Kuro, tukang sayur, penipu, Kuro, Kura. Jadi orang-orang ini, anak termasuk anak Pak Bodong ini nggak jadi berangkat ke PT. Enggak jadi. Nggak jadi ditipu. Lah, Baru tahu enggak jadi. Nah, ini yang pada nangis juga itu, maka sedih nggak jadi. Kalau nggak jadi diem aja. Orang pada nangis. Nah ini dengan pelantarannya si Kuro, Pak. Itu yang tukang sayur itu kan? Iya. Kuro, Iya. sayuran. Dia tuh. Jadi sama dia berangkatnya. Nah, penghubungnya dia. Dia berangkat. Nggak berangkat, dia pelantarannya. Yang cari orang itu dia. Udah dia berangkat, jadi nggak diajak. Bilang gitu. Kuro, buang sayuran. Mau tengok kayaknya ngasih duit itu. Daripada dorong-dorong gerobak, ngeselin hati, ngutang melulu, ini ntar, ini ntar. Repot bayarnya. Ini kan modalnya cuma modal omongan doang. Woi, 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 woi. Ya percaya. Nah kita terima. Coba, ini baru satu orang 200.000. Bagaimana kalau sekampung bengek nih? Dapat misalkan 100.000 orang, kan hebat. Si Gom nih, andai kata nih saya dapat jadi orang kaya bener nih, dapat duit nih. Si Mali saya mau ajak nih. Saya operasi giginya. Jangan sampai keluar. Si Mali, si Tompel. Nah, setempel, kebetulan Bel. Apa kabar Bel? Hebat lo. Oh, lumayan Bel. Gua denger lo, udah nggak dagang. Enggak. Sekarang jadi ini katanya suka ngirim-ngirim itu, apa? Apa tuh yang kerja di ini luar negeri? Oh, itu. Ada siapa ya? Ada siapa? Kan so tahu. Banyak duit kan? Kalau gue sih kalau bisa ajak dong kerja di sono. Boleh. Jangan ngeledek. Eh, lu aja. Oh, si Mali kemana? Hah? Mali. Oh, Mali nggak ada. Oh, nggak ada ya? Pokoknya kalau gue sampai diajak kerja ke sono, Ah. lo dapat bagian deh. Bagian apaan? Ya kan lo yang bawa-bawa orang kampung bengek ke sono. Enggak, Pet, cuma kecil-kecilan doang. Ah, Ya, tapi kan lu kelihatannya, waduh, pakaiannya aja keren tuh. Iya. Wah, nggak ini lagi. Hebat juga. Iya. Si Malik mana? Hah? Malik. Malik nggak ada. Pel, kalau kejadian nih, Pel, giginya gua mau operasi tuh. Saking aja orangnya nggak ada nih. Kalau ada orangnya pasti. Wah. Pel. Apanya? Udah lama, Dok. Eh? Udah lama, Dok. Udah. Hah? Gue dengar gigi lu mau operasi, Dok. Iya. Orang dia banyak duit, Le. Wah, katanya dia bilang gigi lu mau diganti emas semua. Bukan. Di safari kan banyak macan yang ompong. Izin aja giginya di situ. Dari galakan dikit. Enggak, maksudnya gini. Heeh. Bener duit banyak lu sekarang lu, Dok? Wah, Iya. jelek betul lah. Hah? Aku coba jelek, lu Gua lihat. ambil. Nggak Bukan usah. apa-apa, gue nasihatin lu kalau banyak duit, Heeh. jangan tempat sepi begini. Heeh. Duit dari mana lu gusuran? Hah? Gusuran. Begitu deh. Bukan apa-apa. Iya. Udah siap, Nur? Hah? Ini apaan nih? Ini apaan nih? Hah? Ini apaan nih? Hah? Usaha lu nggak ada jalan lain. Ini apa-apaan ini? Apa-apaan? Ini apaan? Gua aja nih lo operasi gigi lu nih. Hah? Gua nggak Jangan macam-macam lu ya. Jangan macam-macam lu. Hah? Buktinya. Buktinya. Hah, duit dari mana lu? Ayo, ngaku. Sini. Lu ikut sekarang ke kelurahan. Ngaku aja lu, ngaku lu. Ayo, ayo ikut tuh. Jalan. mau ngapain nih? Dah, jangan pakai tanya lu. Ayo jalan, jalan. Rasa lu. Baru nyaho. Ini Pak. Pak, barang buktinya. Tuh, duitnya. Cuman 6 orang baru Pak RT. 6 orang. Bro, lu nggak punya akal lain. Tadinya sih daripada dorong-dorong gerobak, mendingan kayak begini enak kerjanya. Berapa orang lu lakuin? Baru 6 orang Pak RT, itu baru 6 orang. Warga gua aja berapa orang? Dan lagi anggota Ansip lagi. Berapa orang? 6 orang Pak RT tuh. Pak, 6 orang Pak. Nggak ada lagi, nggak ada lagi 6. Biasain. Enggak. Pak, aduh, coba. Mana lu? Mana? Mana lu? Berarti lu nggak ngehargain banget nih ya. Doang, Pak. Ampun, Pak, ampun, Pak. Ampun, Pak RT, Pak. Ampun, Pak RT. Jangan main dong, jangan model begini, lu kerjain. Aku Pak RT, saya nggak mau lagi, Pak RT. Lu nipu gua, nipu orang kelurahan semua. Dan aja, Ro, cukup lu makan buat sehari-hari, lu kembanin anak bini lu. Saya kira bisa gede untungnya, Pak. Nggak bakal begini, Pak. Ini anak-anak dagang. Gua lu kerjain juga lu ngehargain gua. Lu nggak kenal gua. Ampun, saya nggak ini lagi. Saya nggak ulangin lagi deh. Ini duit apa nih? Ya. Ini duit Ya, komisi. orang itu baru 6 orang komisinya, Pak. Komisi, Iya, Pak. komisi, Iya, Pak. 6 orang. Ya, 6 orang 600. Ini lu kembalikan lagi nih ya kepada orang itu. Wah, Dan orang itu juga harus mengembalikan lagi adalah uang-uang ini, ya. Gantung aja Pak, gantung. kamu ke orang. Le, maafin dong, Le. Kan gua udah bilang. Bapak dong, maafin Bapak dong ya. Nggak ada maaf. Lu usaha kan dagang aja kalau emang lu tertib. Orang-orang kayak buat bikin rumah. Iya. Keting, keting. lu. Dulu lu udah pernah dulu. Pel yang dilarang. Nah, lu mau lari kemana lu? Lu dagangin. Mau lari kemana lu?